Oktober, 15. november, GL 3637 Nanortalik 10 Borg. Ajukkut ullumikkut angalatsinni ullut atagu ippassaq Ilulissaniikkut. Taama ippassaq Ilulissaniit nungukarpugut. Taava massakkut nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangersimalaalerpaa, uagut siulliit mittarfimmut tunniussavarpugut. Taava tulliit mittarfimmut aamma tunniussiarparput. Tunu massakkut anorlerpoq. Pissanganartiginnissaq tikissanersugut, kisianni suli massakkut mallunnguuteqanngilaq. Ippassaq paasivarput Birgitta ilaaniarunnaartoq. Peqqutigalugu Nuummut ippassaq tikinngitsoorami. Taava inertortussanngorissagamiuk Tunumut tikinnissaq. Taava uagut misilissuugut. Tassagana. Ullut pingajussaa massakkut Nuummi. Ulloq ataasiinnarmik Nuummiittussaagaluarpugut. Tunumi sila ajornera peqqutaalluni tikinngitsoorpugut. Taamaalilluta marlunnerpat aatsaat tikittussanngorluta. Taamaalilluni pilersaarutit sapinngisamik allanngortinnaveersaarsuarpagut. Ulloq ataasiinnaq Tasiilamiittussaagaluarluta pilersaarutit tamaasa anumerissuagut, ulapipiloorluta taakaniinnitsinni pikkorissaanissaq aammalu ilaqutariinnut tusarnaartitsinissaq. Ulloq ataatsip iluani ingerlatsoriassuugut. Aqagu Tasiilamut aallaq. Tasiilamut tikinnginnitsinni Nuummi periarfissaqalaariasaaratta sungiusalaarnissamut Nuiffikkut. Nuiffimmi sungiusartarfiit Miit. Taava tappikunga sungiusariarpugut. Tattoqinngilluaasarluta. Aamma Kulusummukaqqaalerpugut. Askaninngulerpoq. Kiisami. Ianni kisiama annikkulikkaluarpoq. Tutujanneqaaq. Aajuna. Fokuseersinnaalassanerluni. Nuummik afløsernikuulluta Tasiilamut tikinngitsoorpugut. Taava kinguarteqqissinnaanngimmat angerlamut utiinnarnialerpugut. Utiinnarnissatsinnut Ilulissani toqqaannartileraluaramitigut. Taava aaqqinniapallalluta Kangerlussuaq aqqusaapallalerparput ullut marluk unnuiffigalugit. Taamaalilluta aqagu 6-ianni Jusorivara Sivaaniunngikkuni 6-ianni Kangerlussuarmiut ilaqutariinnut appisimaarfigilaassavagut. Nuannissaqaaq. Taamaalilluni angalanermi appisimaarfeqalaarluni Kangerlussuaq nalunngilara tikinneqajuippoq taamatut aliikkusersuisunik. Massakkut Polar Lodge. Polar Lodge. Lodge-iuvoq. Polar Lodge-imi inissippugut. Tasiilaliarnissarput kinguarmat imaattoq utiinnassalluta aalajangeraratta. Aatsaat Sivaani ingerlaqqissinnaasutut ulluleriarmassuk ajuusaarneraluaqisoq. Ajuusaarnaveersaarpunga. Tulleqassaqqooqimmat. Taava massakkut Kangerlussuarmi ullut marluk, ullut marluk pingasut. Ullumikkut ilagukkaanni pingasut. Ullumikkut pingasut. Maaniissuugut. Taava Ilulissani nuilaariarluta Qasigiannguanut sisamaarluta. Uggornaq. Taamalu tikikkusutsigalugu Sierra. Aamma tikisinnaajunnaarluta. Ima opslagstavliannut nalunaaratta. Ugguarlutik qisuariartut paasinartoorput. Sæson multihave. Multihavemi sisamat kingorna suliassaqartitsinermi appilaarnissatsinnut periarfissaqaleriasaarpugut. Taamaalilluta angalanitsinni siunertamut assigisassat atorsinnaalerlutigu angalanerput naak silapisinnaatiginngikkaluaraatigut Tasiilamut tikissinnaanitsinnut. Taamaalilluta utimut aqqutaa iluatsiginnarlugu maani Kangerlussuarmi ilaqutariinnut tusarnaartitsilaassuugut. Kangerlussuarmi ilaqutariinnut appakkialerpugut. Kangerlussuarmiippalaartagut taakku. Multihusimi appissamaarpagut, appinnassarput imaattulerneqarnikuunngilaq, posterilerneqarnikuunngilaq, overraskelsitut appitsinniarluta aaqqinnikuugamikku. Kia pissangavit? Nuka pissanganikkaajutigaluni taakku pissangarsuarpasinngilaq. Qulakutarineqartoq akisussaaqatigiinneq ullormi neriuppunga eqqarsaatissiissutaajumaartoq. Tamattami akisussaaqatigiilluta susassaqatigiinnerput tamatsinnut ikioqatigiinnermik pilersitsisinnaanngilaq. Ukioq 2024 novembarimi Tasiilamut appakkiartorluta aallaraluarpugut. Taava Nuummut piinnarluta kinguaattulluttaanera aallartipput. Taava suli pilersaarutit ajunngikkaluarput. Taava suli kinguaattoornerit pisajoorput silami peqquteqartumik. Taava uunga killeriasaarpugut, kinguarteqqikkaluaraat tikissinnaanerput, kisianni appissinnaanissatsinnik periarfissaarutigivilluni. Taamaattumik aalajangiinnarsimavugut utertariaqalerluta. Uternitsinni periarfissaraleriasaarparput Kangerlussuarmi appilaarsinnaanissaq. Taamaattumik taanna periarfissaq tigusimavarput. Kangerlussuarmi appittoqajugittuuvoq. Taamaattumik innuttaasut Kangerlussuarmiit periarfissilaarusullugit, aaqqissuisartoq attavigisimavarput imatut aningaasarsiassartaqanngitsumik ilaqutariinnut taamatut appilaarnissamut periarfissaqarluta. Tassami angalanitsinni periarfissinneqarnikuuvugut eqqumiitsuliornermi aningaasaateqarfimmi aammalu Nuna Fondiminngaanniit aningaasalerneqartumik. Kangerlussuarmiut taanna tigulluarpaat taava plakatilersuinatik taamatut aaqqissuussassaminnut iluatsillugu appitsippaatigut katillugit akunneri marlunnik sivisussuseqarunartoq 1 time, 1 time. Taava uagut nammineerluta nipilersuutit atugassagut ikkussorlutigillu nipaaqqissorlutigillu pipallappugut taava appilaarluta. Taanna aamma misigisaq puiunaappoq. Nunaqarfimmi taama inuttutiginngitsumi inuit ataatsimoornerit misigalugu taanna ataqatigiinnerat misigalugu aamma puiunaatsorsissutigivarput. Tasiilarmiunut massakkut 2025 aasalersumi ukiup affaanut killereerpugut, suli massakkumut Tasiilaminngaanniit attavigineqartarpugut, qaqugu maanngarniarpisi, tikinngitsoornikuuvusi, tikittariaqarpusi. Tassa paasinarpoq, tikikkusunnaqaaq, naapikkusunnaqaasi, appiffigerusunnaqaasi, neriuppunga piviusunngorumaartoq. Kisianni oqarsinnaanngilanga qaqugu. Taamaattoq uunga angalanermut novembarimi angalanitsinnut tikinngitsooraluarluta kisianni appippugut. Tassunga qujaffigikutsoorusupakka eqqumiitsuliornermi aningaasaateqarfik aammalu Nuna Fond. Taamatut tapersersuisarnersi nipilersortartunut, aliikkusersuisartunut, kulturikkut pikialaartitsisartunut assut isumaqarpoq. Aamma nuanneqaaq taama tapersersuisarassi. Neriuppugut ukiuni tulliuttuni taamatut nunatsinni aliikkusersuisarnikkut peqataasinnaanitsinni aamma tapersersortarumaaritsigit. Qujanaq.